ХӀара саг ший синах кхераш ва, ший са къайладалар, ший валар кхераш ва веций, цамогаш хилча, дукха ахча дӀа а телаш, дарба де ухаш ва вий. Амма бакъда цу машенаш дӀачухайна из дӀаволавелча, цхьа иштта хьаькъал дӀадахача санна хул цхьавола саг. ДукхагӀбараш хул, боккхий бараш ба хьона. Мишта аргда, чӀоагӀа цхьа дина куц дараш а, дина куц доацараш, дина куц яха маж йолаш, тӀадувхара, иштта волаш бараш а, боацараш а. Цхьа иштта дий, из хьаькъал дӀадехача санна, из кхетам дӀабехача санна, из машен лоаллаш, светофор яри, кхыдолаш дола дале, тӀехкар тохар дале, цхьа хӀама лора ца деш. Масала, 40 шера тӀехьа ваьлча, хьаькъала виза веза йоах саг. 40 шера тӀехьа ваьнна ва, 50 шу даьнна ва, 60 шера кхаьча ва, цхьаккха хӀама лорадеш боацаш. Тахан нийслу вайна. Доккха зулам да тахан вай наькъаш хьадеш латташ дар. Хьалха зӀамига волаш хеза, хьона массарашта хеза да из, тӀера заман чу цу аьшкаш, цу машенаш дукха наха бала бергба, нах боабергба цар аьнна. ТӀаккха из фу яхар да аьлча, вай лоралургдац яхар да из. Вай сагот хуле, вай лоралой, боабергбац нах. ХӀана аьлча вайга хьежжа я из Даьла кхел. Вай лоралой, вай ший ха яьннараш, ший цӀагӀа лергва, Даьла раьза волаш, пӀаьраска бийсан, пӀаьраска дийнахьа Дала даькъала веш волаш лергва. ВагӀа-вагӀа саг а вийна, наха бала баь лергвац. Вот из хӀама дар кхетаде дезаш вай чӀоагӀа. Бакъдар аьлча, дукхача вай мел болча дийшача наха дувцаш да из, массара дувцаш да из, машен шортига хахка. Бусалба саг машенаш дӀачухайча, бисмилла даьккха, ниӀ хьаийла. Везан Даьла, сайгара зулам дӀадалара, наха сайна зулам дара лоравелахь со аьнна. Хоза Даьлага дуӀа де, дӀачухайна, ший Даьла цӀерца дӀаволавенна, дуӀаш да цига, ну, уж дуӀаш дийша болча наха ховш дац, амма бакъда Далла хоастам бе шийна из машен енна. Везан Даьла, лоравелахь со оалаш. Иштта чу-чу Даьла хьоахавеш, йо, масала, кассет хилда из, е Къуръан хилда из, иштта цунца ший теркам лаца, шийна чам бале. Из хьалсага, хо ший Даьлаца уйла йолаш, ший низам лорадеш, сах вахар, наькъа тӀа латташ, саг дӀа-хьа лелае, Дала хьо кхача, хьона ха йоацача метте, хьо мел сах венна хьо дӀакхоачаргвац. Кхача хьо. Нагахьа санна хьона укх метте тахан 100 километр ваха пурам денна никъ ер бале, хьо 140 километр водаш вале, дӀа перекрёстке Ӏокхаьчача, духьал машен иккха хьо тӀакхийтача, духьал иккхар харц ма вий, веций, духьал иккха бокъо яц. Амма бакъда къематдийнахьа из кхел ергма йий Дала дунен чу, дӀа ма доалий вай из цхьан тайпара, дӀадале, хьадале ца луш. Къематдийнахьа хьанехк Дала, хьо иштта сах ваха вецаре, из хьатӀаиккха йола машен хьатӀаяьннача хана хьо гаьна хургвар хьона цигара, аьлча фу ала воалл из? Хьа ваха бокъо йоацаш дола низама тӀехьа ваьлар хьо, ваха-ваха хьо вар хьона из машен цунна тӀатехар. Хьо хьай скоросте ваха валаре, из шу хьатӀаваьнна, дӀадехьаваьнна, саца юха дӀаверза кхувргдолаш ва. Иштта гаьна хургвар хьо цунна, аьлча фу ала воалл из Дала? Из аргдац хой цунна? Цу Даьла нийсхо ергья ма аьннадий къематдийнахьа. Хьайбашта юкъе, кхыметтел гӀанашта юкъе гаьна тӀара Ӏолига нийсхо ергья аз аьлча, иштта Дала дутаргда мотт вайна? Дера дутаргдац. Цу метте ший кӀалвисар кхера веза бусалба саг. Мовлат дешача, вӀалла йиш мичай, Даьла раьза вола хӀама де хьо водаш хилча, Даьла раьза воацача тайпара мишта вода цига? ДӀаийдел, из-м дац цунна дийшача наха хатташ. Сага ше кхетадеш да из, из цунна кхетаде лой, цун безам бале. Со таьзет водаш ва, со мовлат деш водаш ва, со сохьбате, зикре водаш ва, цхьан хьехамга ладувгӀа водаш ва, аьнна, цхьаккха низам лора ца деш хьо водаш хилча, цу дӀа кӀал латташ дола белхаш дий, уж белхаш ший бахьан хьадеш волча вола Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, пурам лой хьона из хӀама хьаде? Луц. ТӀаккха фуд Ӏа деш дар? Мича водаш ва? Мишта водаш ва? Хьо Даьла Элча раьза ве водаш хилац, Даьла раьза ве водаш хилац. Хьо харц зулам деш, хьарам хӀамаш деш водаш ва. ХӀана аьлча, из низам лорадер важиб да ма аьннадий Ӏаламнаха. ТӀаккха важиб дохадеш вода из.